Nyob zoo na ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Hnub no kuv tuaj muab ib qho xov xwm nyob rau ntawm lub zos Vias Kham, uas yog lub zos uas twb ntev ntev los lawm no na. Es tej nom tej tswv lawv muab cov kwv tij Hmoob uas lawv ua pab nyuj sab Thaib teb rov qab los nyob rau teb chaws Nplog. Cov nom tswv lawv muab cov pej xeem uas Hmoob ua pab nyuj ntawd coj los nyob rau ntawm lub zos Vias Kham Maij ntawm no na. Cov liaj nej pom no yog cov liaj nyob rau ntawm Vias Kham Maij, uas yog cov nom tswv lawv ua dej thiab lawv cav xam rau cov niam txiv pej xeem lawv los ua cov liaj ntawm no. Tab sis thaum los los coob heev, tiam sis los nyob tau ib ntus, ces cov liaj cov teb ntawm no nws yog ib co av pum khab xwb, qoob loo tsis tshua zoo heev na. Qoob loo tsis tshua zoo heev ces cov niam txiv pej xeem lawv kuj nyias mus raws nyias kwv nyias tij nyias neej nyias tsav tag lawm. Tam sim no tshuav yog feem tsawg lawm xwb. Los txog rau xyoo 2019 ntawm no, lub ntuj qhuav na, lub ntuj qhuav tsis los nag, sawv daws tej liaj tej teb tsis tau ua raws qhov nej pom no na. Hnub no twb yog hnub vas thib 10 lub 7 hli ntuj lawm na, ces twb yog lub 8 hli ntuj Nplog lawm, ces tsis tau dej ua liaj li na. Tsis tau dej ua liaj li, ces lawv thiaj txiav txim siab tso lawv lub faim loj los mus rau lawv cov liaj ntawm no. Ces hnub no yog hnub uas lawv taub lua tag nrho lawv lub zos nyob rau ntawm no. Lawv tso dej ces lawv ua lawv cov liaj hnub no na, lawv thiaj li ua ceev ceev kom tag raws qhov nej pom no na. Lawv tuaj ua coob tas siab nrho li na. Ua ceev ceev raws qhov nej pom ntawm no. Ces kuv thiaj li tuaj muab ib qho xov xwm rau nej tau mloog thiab tau paub tau pom na ib tsoom kwv tij neej tsa sawv daws txhua leej txhua tus. Cov liaj no yog cov liaj ntawm cov pej xeem uas Hmoob ua pab nyuj sab Thaib teb los nyob rau lub zos Vias Kham Maij, sab xeev Xiav Khuam na, puab rau lub zos Phu Kees. Nej saib hnub no mas lawv rau siab tas siab nrho, rau siab tas siab nrho rau qhov lub faim dej loj ces dej twb nqhuab yuav tas thiab no na. Yog cov tag kis mam li ntaus ces xyov dej puas yuav txaus no na, lawv hais li ntawd na. Raws qhov nej pom ntawm no na, cov liaj no nyob rau lub zos Vias Kham Maij, lub qab zog na, lub qab zog. Sab pem uas pom cov xyoob ntau ntau tsaus nti pem no yog lawv lub zos. Thaum ub lawv los nyob yog hav pum khab xwb, yeej tsis muaj tej xyoob tej ntoo ntawm no. Tab sis lawv los nyob ces lawv mam los cog cov xyoob cov ntoo ntawm no. Tam sim no tsaus nti raws qhov nej pom no na. Nyob rau hauv cov hav xyoob hauv yog lawv ib co vaj tse ntau ntau tuaj tuaj nyob rau hauv na, tab sis mas cov xyoob thaiv tag lawm xwb. Xyoo no lub ntuj qhuav tiag tiag na. Lawv lub zos nyob rau ntawm cov hav xyoob ntawd. Tig zuj zus los rau qhov kuv tig no yog tig los rau ntawm uas lawv lub faim dej uas lawv tso los mus ua cov liaj kuv hais nej no na. Lub faim dej twb pom me me li no lawm. Lawv hais rau kuv hais tias lawv tso tau ob hnub rau hnub no lawm, ces ua rau lub faim twb nqig ti nkaus rau hauv tus kwj tso lawm no na. Ces lawv thiaj li xav hais tias cov uas yuav ntaus liaj tag kis ntshai twb qhov tsam dej tsis txaus xwb. Ces lub faim dej nqig ntau heev li lawm, nqig ntau heev lawm ces tam sim no twb ntws me me raws tus kwj lawm xwb na. Ntws me raws tus kwj lawm xwb ces twb tsis tshuav dej lawm, ces lawv tsis ntseeg hais tias xyov tag kis puas yuav tau dej ua liaj los tsis tau no na, lawv yeej hais li ntawd na cov pej xeem nyob ntawm no. Tab sis xyoo no yog ib xyoo ntuj qhuav heev, ua rau lub pas dej los yog lub faim dej loj no yeej tsis puv tau li thiab. Ho lawv cov liaj nyob rau sab qab pas dej nram no los lawv yeej tos rawv lub faim dej no phwj los mus xwb, ces xyoo no lub faim dej no phwj tsis tau li no na, lawv hais li ntawd na. Ces lawv thiaj txiav txim qhib cov dej uas yeej tauv cia nyob rau hauv lub faim los mus rau lawv cov liaj es lawv yuav cog. Yog li ntawd, sawv daws tab tom npaj siab cog cuag tsi raws qhov nej pom. Thiab kuv yuav los mus piav txog ib qho xov xwm uas tshwm sim nyob rau xyoo tas no, es thiaj li ua rau xyoo no cia li tsis muaj ntuj nag lawm nyob rau lawv lub zos ntawm no. Cov liaj cov teb yog cov nej pom no na. Mas qhov xov xwm kuv yuav muab los piav rau nej mloog hnub no nyob rau lub zos Vias Kham Maij, uas yog xyoo tas no, los yog peb Hmoob hais tias tsaib no, nyob rau lub zos Vias Kham Maij no, nyob rau cub ntawm no na. Nej saib os, kiag ntawm lub qaum zos uas tauv zoov ntawm no sab nraud na, muaj ib co kwj ha ntau ntau nyob rau nraum no. Cov kwj ha nraum no mas txias txias na, txias txias tas zog thiab fab fab tas zog na, tsiaj txhu yeej noj zaub du lug raws tej laj roob tab sis nyob rau hauv cov kwj ha ces nws ua cov me nyuam suab uas peb pheej hais tias suab xov tooj ntawd ces fab fab neeg tsis tshua mus. Ces muaj ob tug nab loj loj los nyob rau nraud lawm. Ob tug nab loj loj los nyob rau nraum cov hav txias txias nraud. Ces xyoo tas no thaum ntuj yuav pib los nag heev uas sawv daws tham ncha nthi ntawd na, ces nyob nyob muaj ib hnub yeej tsis muaj neeg paub hais tias muaj ob niam txiv nab nyob nraud. Tab sis mas muaj ib hnub ces muaj ib tug kwv tij Hmoob uas nyob rau lub zos Vias Qhav Maij no kiag ntag. Nws hais tias nws mus txiav ntoo no ces nws txawm mus thiab nws coj tau ib pab niag aub, muaj peb plaub niag aub nrog nws mus. Ces mus txog rau nraum cov kwj ha nraud, ces muaj ib tug aub txawm khiav ceev ceev tuaj ua nws ntej rau sab nraum ub lawm. Thaum ua ntej mus txog nraum kwj ha, ces cia li muaj tus nab loj loj ntawd uas raws li txoj kev npau suav rau cov tib neeg nyob lub zos ntawm no, ces lawv hais tias yog tus niam no na. Ces tus nab ntawd cia li muab tus aub ntawd kauv kiag rau nraum lub kwj ha nraud. Ces thaum tus nab muab tus aub kauv rau nraud no ces tus aub txawm quaj ob suab no, raws li cov pej xeem uas los yog tus uas coj cov aub ntawd mus hais, quaj ob suab uas yog suab aub tuag, ces nws thiaj li mam mam tho kev mus xauj. Thaum nws tho kev mus xauj, nws mus txog ntua rau ntawm tus aub quaj ntawd, ces nws thiaj li pom hais tias tus nab loj loj luaj nkaus li cav cos no na. Tus nab luaj nkaus cav cos, peb Hmoob ib txwm hais tias cav cos, kauv rawv tus aub, ces tus aub twb tuag lawm. Ho ib co niag uas tshuav li peb niag sub, ces cia li mus hnia hnia niag nab ho twb tsis tom no. Hnia hnia niag nab ces khiav pom tw nthoob rov qab. Thaum tus kwv tij Hmoob no nws pom hais tias yog tus nab kauv tus aub lawm, uas nyob kiag rau ntawm tauv zoov uas kuv tab tom tig koob thaij no ntag, ces nws thiaj li tau ntshai, nws thiaj khiav rov qab los rau nraum tsev sab nraum no. Nws tau khiav tawm nraum lub hav nraud rov qab los rau ntawm zos ntawm no na, rau ntawm zos ntawm no, ntawm Kaug Xyoob ntawm no ntag. Khiav rov qab los rau ntawm zos ntawm Kaug Xyoob no, ces nws mam li los hais tau ob tug kwv tij nrog nws thiab, thiaj li nqa tau ib rab phom. Ces lawv mam li rov qab mus dua. Ces lawv rov mus nce ntawm lawv qaum zos ntawm no rau saum no na. Nce ntawm qaum zos, lawv lub qaum zos no mas yog cov roob pum khab do do xwb. Rov sab nraud mas thiaj muaj hav fab na, lawv rov qab nce lub qaum zos no dua nraum no lawm. Ces thaum lawv mus txog rau nraum lub hav nraum no, ces tus nab ntawd twb muab tus aub zawm tuag, ces tus nab twb muab tus aub nqos, tab sis nyuam qhuav nqos tag tus aub lub taub hau xwb, ces twb tsis tau nqos tas tus aub. Ces tus kwv tij Hmoob uas yog tus tswv coj cov aub no mus, nws chim siab heev yeeb vim yog muaj tus nab no tom nws tus aub, nws thiaj li tau mus tua tus nab no tuag lawm. Thaum tua tus nab no tuag, lawv yeej tsis pom hais tias yog muaj ob tug, lawv xav hais tias yog tib tug xwb. Ces lawv muab tus nab no luag tawm, lawv muab luag tawm nraum koog zoov nraum no, rov qab los dua nraum lawv zos nraum no. Lawv muab luag tawm rov qab los rau ntawm lawv zos no na. Mas tus nab no mas loj heev na, lawv peb leeg luag, luag nce toj lawv twb luag tsis taus no na, lawv mas mam luag xwb no na. Ces thaum txog qhov nqis hav mas lawv peb leeg mas twb ho fwj tsis taus no na, fwj tsis tau mas cuag nkaug nqaj los lawm xwb. Ces lawv muab luag tawm los rau ntawm lawv zos no ces ho tab tom muaj ib niag nyab laj tuaj yos nrwb yuav quav hlau. Ces tuaj nrwb yuav quav hlau no ces tab tom tuaj pom lawv luag niag nab los txog rau ntawm zos. Ces lawv thiaj muab niag nab no thab muag rau niag nyab laj hais tias uas nyab laj puas noj nqaij nab, nyab laj puas yuav. Ces tab tom niag nyab laj no nws ho toob kas yuav niag nab. Ces lawv muab sib tham me ntsis haum nqi, ces lawv muab niag nab no muag rau niag nyab laj lawm. Tus nab no lawv muab luj yog muaj 48 lus no na. Lawv muab tus nab luj muaj 48 lus, ces lawv muab muag rau tus nyab laj lawm. Ces lawv yeej tsis xav txog hais tias yuav tshuav tus txiv nyob rau nraud. Tab sis twb tau muaj yuav luag ib hlis tom qab uas yog lub sij hawm ntuj los los nag sawv daws tawm tsis tau mus qhov twg kiag, ces mam li pom ib txoj kab cuag li txoj kab log tsheb tawm sab nraum cov hav nraud los mus rau ntawm kiag ncaj ncaj lawv lub zos no dua sab tod. Mas txoj kev tsheb mus ntawm lawv lub zos no mus rau Phoo Xab Vam na, mas yog mus ncaj ncaj lawv lub zos no dua tod lawm. Ces mam li tawm txoj kab ntawd cuag txoj kab log tsheb los mus rau tom txoj kev. Thaum nws los mus hla dhau plaws txoj kev me ntsis nram hav, mas nyob rau sab uas qab ke sab nrad no mas hav pum khab dau dob lawm xwb tsis muaj hav fab li no na. Ces zoo nkaus li tus nab ntawd nws tawm los hla dhau txoj kev, tab sis do dhau lawm. Ces raws li kev npau suav mas hais tias yog yuav kaj ntug no na, ces yuav mus tsis dhau lub tiaj nrag ntawm no. Ces tus nab tau lem rov qab los mus pw rau ntawm ib qho ntug hav uas muaj ib nyuag tauv nroj loj tsawv tsawv luaj ib lub nyuag quav tsev. Ces tus nab tau lem los mus pw rau hauv tauv nroj. Ces los mus pw ib hnub rau hauv tauv nroj uas rov qab tsaus ntuj. Ces tus nab mam rov qab lem tawm hauv tauv nroj hauv nce rov qab los mus hla kev rov los rau qaum kev, rov los mus rau nraum lub hav uas lawv tua tau tus niam nyob sab nraud. Txoj kab nab ces yog mus li ntawd. Dhau qhov ntawd thiaj los ua npau suav rau ib tug neeg laus nyob rau hauv lub zos Vias Kham hauv no hais tias, nkawd mas nkawd nyuam qhuav los nyob rau nraud twb tsis tau muaj ib xyoos, tab sis mas yeej vim yog nws tus poj niam siab tsis zoo, nws tus poj niam tau txeeb ib tug tsiaj los ntawm ib tug tib neeg, ces thiaj ua rau lub ntuj tsis pov hwm. Ces tus tib neeg ntawd thiaj pom nws tus poj niam, ces tus tib neeg ntawd tau muab nws tus poj niam tua lawm. Tab sis muab nws tus poj niam tua, lawv yeej coj los lawm ntag, tab sis mas nws los nrhiav cas tsis pom qhov twg li. Xyov yog ua li cas nws nrhiav tsis pom, ces nws thiaj txiav txim siab nws yuav tsiv teb tsaws chaw. Tab sis mas nws twb los mus, nws rog dhau lawm, nws twb los ib hmos, tab sis nws nyuam qhuav los txog ntawd xwb, hla dhau plaws kev xwb ces twb kaj ntug lawm, ces twb muaj neeg yuav pom nws. Ces nws txaj muag nws thiaj khiav los nkaum rau ntawm tauv nroj, tauv nroj ncaj ncaj ntawm kaug xyoob no sab tod na, ncaj kaug xyoob sab tod, nws thiaj khiav los nkaum rau tauv nroj tod. Ces tos tsaus ntuj ces nws thiaj rov qab dua nraum nws qub teb qub chaw lawm. Yeej vim hais tias nws los mus soj ntsuam yog nws mus yuav tsis dhau lub tiaj nrag ntawm no. Lub tiaj nrag no mas dav heev na, lub tiaj nrag na, ntawm lub zos Vias Kham Maij no mus rau sab qab tshav nyob hoom Thooj Hais, los mus rau lub tiaj qig taub puab rau lub zos Nas Xus. Dav heev no na, kuv qhia nej, nws yuav los mus hla lub tiaj no no, hla lub tiaj no tab sis nws yuav hla kiag mus rau sab uas pom cov hauv roob dub lus kawg nkaus puag tid na mas dav heev li. Ces nws los nuam ces nws yuav mus tsis dhau, nws thiaj li ua ib siab khiav rov qab, khiav rov qab nce ntawm lawv qaum zos no rov qab dua nraum lub roob nraum no lawm na. Dua nraum lub roob no lawm, lub roob nraum no mas yog puab rau ntug dej Nab Nwj na, puab rau ntug dej Nab Nwj. Ces nraum no tsis muaj zos lawm na, hav zoov hav tsuag lawm xwb na. Ces nws thiaj ua ib siab khiav rov qab los rau nraum no lawm. Tiam sis qhov uas hais tias nws yeej paub hais tias lawv coj nws tus poj niam los rau nraum zos lawm, tab sis nws los nrhiav tsis pom. Qhov no yog ib qho tseem ceeb heev uas yog lawv coj los tiag, tab sis coj los txog lawv yeej tsis tau muab tus nab ntawd tseev thiab lawv yeej tsis tau muab tus nab ntawd ua li cas. Coj los txog ntua xwb Nyab Laj tuaj pom, lawv cia li muab muag kiag rau Nyab Laj lawm. Ces Nyab Laj cia li muab ntim kiag hnab, Nyab Laj muab thauj tiaj lias mus rau tom Phoo Xab Vam lawm na. Ces niag mab niag suav thiab Nyab Laj liab Nyab Laj txhav luam xwb ces ntshe nws thiaj nrhiav tsis pom qab lawm. Ces txij li thaum pom qhov xwm txheej thiab ua npau suav li ntawd rau tus kev txwj neeg laus nyob lub zos no, ces sawv daws yeej xav hais tias tsis muaj dab tsi thiab. Tej ntawd yeej ib txwm muaj hais tias muaj nab, muaj nab loj nab me, sawv daws yeej tsis xav li cas, thiab yeej tsis muaj dab tsi tshwm sim hlo li na. Tsuas yog xyoo tas no ntuj los nag ua rau kev puas toj pob txhub kev ntau ntau yam dej nyab zej zog txhia chaw, tab sis tsis yog nyab qhov no, nws nyab rau lwm qhov lawm. Qhov no yeej tsis muaj teeb meem dab tsi hlo li. Tiam sis los rau xyoo no, qhov no kuj raug ib qho kev txom nyem hais tias lub ntuj qhuav kawg kiag li no ib tsoom phooj ywg na. Qhuav tshaj plaws, muab hais tiag tiag ces qhov no yog ib qho qhuav tshaj plaws, rau qhov tias qhov txhia chaw tau dej ua liaj tag du lug lawm, tab sis mas qhov no yeej tsis tau dej ua liaj. Lub pas dej no yeej puv tsis tau li na. Lub pas dej yog lub no. Lub pas dej yog lub no na. Ib txwm txog caij ua liaj lub pas dej no phwj yaws xwb, cov liaj nram no yeej tau dej. Tab sis xyoo no lub pas dej no puv tsis tau li lawm, phwj tsis tau ib qho los li, ces lawv mam li qhib lub qhov thaum yeej yog thaum tej nom tej tswv lawv tuaj ua lawv tso qis tshaj plaws, lawv mam qhib lub qhov ntawd rau cov dej tawm los rau lawv ua liaj raws li qhov nej pom ntawm no. Tab sis ob tug nab uas lawv yog ib niam txiv nab uas lawv tua tau tus niam tshuav tus txiv nyob rau ntawm ncaj lub dawm no rau sab nraud na, ncaj lub dawm no nraud na, ces lawv muaj ib tug tua tau lawm ces tshuav ib tug. Tab sis mas tej tsiaj no xyov yog li cas, txij li thaum pom txoj kab khiav los mus ntawd thiab los ua npau suav li ntawd rau tus kev txwj neeg laus xwb, ces ho yeej tsis pom dab tsi li na. Cov pej xeem no lawv yeej yug nyuj yug twm ua liaj ua teb mus mus los los tej no kev du lwb lug, tab sis tsis pom txog ib txoj lw thiab tsis pom txog ib qho dab tsi li lawm, thiab yeej tsis pom tshwm sim yuav tom sawv daws tej tsiaj tej txhu los yog li cas li na. Sawv daws tej nyuj tej twm nyob tag nrho rau sab kwj ha txias sab nraud, tab sis yeej tsis pom tshwm sim li lawm. Mas xyov puas yog nab los tsis yog no ib tsoom phooj ywg, tsuas yog hais tias pom ib tug yog nab ces hais li ntawd xwb, mas tsis paub hais tias yog li cas tiag. Ces xyoo no ntuj thiaj qhuav thiaj ua rau cov niam txiv pej xeem uas lawv ua liaj nyob rau lub zos Vias Qha Maij no, lawv cov liaj thiaj li zoo raws li qhov nej pom no na, tsis tau dej. Cov liaj tsis tau dej ces nyuaj kawg kiag na xyoo no na, nyuaj kawg kiag cov niam txiv pej xeem. Lawv tso dej pem faim los ua xwb ces faim twb nqhuaj tag li, puas tas kuv hais rau nej thiab ces lawv tseem nyuaj siab kawg. Mas tsis paub yuav hais li cas, tab sis mas qhov lub ntuj qhuav kuj tsis yog tias yuav qhuav qhov no xwb, lwm qhov los yeej qhuav thiab, tab sis muaj tej qhov kuj qhuav ib yam, muaj tej qhov kuj ho tsis qhuav npaum li qhov no. Sawv daws tej liaj tej teb sawv daws yeej puav leej tau ua tau cog tib si lawm. Mas tsis paub hais tias yog tim qhov twg npaum los yeej yog lub ntuj ua na ib tsoom phooj ywg na. Thiaj li muab coj los tham me ntsis xov xwm li no qhia rau nej paub thiab pub rau nej mloog hais tias nyob rau lub zos Vias Kham no xyoo tas no yog muaj qhov xwm txheej tshwm sim li ntawd no na. Ces qhov no yog cov pej xeem sawv daws tej liaj. Nej ntsia no ib tsoom phooj ywg na, npaj no kuv yuav ib nyuag rub ze zog los rau nej saib na. Saib na, sawv daws cov liaj cov teb zoo rau qhov nej pom na, tau cog los tau cog na, ho tsis tau los tsis tau na. Tab sis cov pej xeem no tab tom rau rau siab na ib tsoom phooj ywg na. Lawv tab tom rau rau siab ntag, lawv lub faim dej nqhuab kiag lawm no na, hnub no nqhuab kiag ti nkaus qab lawm. Nws kuj tsis yog ti qab lub pas dej na, ti qab uas tus ntswg lawv tso los mus no na, tus kwj lawv tso los mus na, ces cov dej tsawg zus tsawg zus lawm no na, ntws me zus me zus lawm. Ces lawv ntshai tsam tag kis ces tsis muaj dej ntws ces lawv lub liaj no tsis tau ua thiab no ces lawv rau siab tas tas na, cov rho kab los rau siab npaum, cov cog los rau siab npaum, cov laij los rau siab npaum na, cov ntaus na. Lawv rau siab npaum li no. Yog txoj kev khwv noj khwv haus, ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws txhua leej txhua tus yeej khwv nyuaj npaum li no. Tab sis txawm nyuaj npaum li cas los sawv daws ua siab ntev na. Sawv daws ua siab ntev, rau qhov sawv daws pluas noj pluas haus yuav nyob rau hauv no lawm na. Cov liaj no yog tias tau dej zoo zoo es ua raws caij nyoog los yog ua raws sij hawm, cov liaj no zoo heev na. Vim hais tias lawv lub zos Vias Kham Maij nyob rau sab pem toj lawm, ces cov chiv quav nyuj quav twm quav qaib quav npua ntws tag nrho los rau lub liaj hauv no na. Ntws tag nrho rau hauv no ces lawv cov liaj no yeej zoo heev. Tab sis mas yog tsis tau dej ces tsis pom qab yuav zoo na. Tiam sis raws li kuv xav xwb, nyob rau lub liaj ntawm no, yog lawv twb ntaus li no lawm, tej zaum tag kis lawv ntaus ntxiv thiab tej zaum lawv yuav cog lub liaj no tag. Txawm cov dej tsis txaus los yog lawv muab ntaus tag es lawv cog cov yub nplej rau hauv tag ces tej zaum cov yub nplej nws tau taw lawm nws yuav ciaj na, nws yuav ciaj. Yog tias tom ntej no muaj ntuj nag los pab thiab tej zaum cov nplej yuav ciaj, nyaj yuav tsis xiam. Rau qhov lawv twb cog, raws li ntsia ces lawv twb cog yog tag nrab ntau lawm, tshuav nrab tsawg lawm xwb, thiab lawv twb ntaus tau yog tag nrab ntau lawm thiab. Tej zaum tag kis lawv ua ib hnub ntxiv yuav tag, rau qhov tag nrho cov niam txiv pej xeem nyob lub zos Vias Kham no lawv sau nthwv tuaj sib pab ua cov liaj no. Lawv ua ib tsw tag ces lawv mus ua ib tsw na. Ces lawv ua li ntawd ib hnub no lawv ua tag txog ob tsw peb tsw no na, lawv cog liaj na, cog tav muaj ob tsw peb tsw li. Ces kab hais tias tej zaum tag kis yuav tag na, tshuav los tej zaum tshuav tw dawb dij lawm xwb. Yog hais tias zoo li no es muaj ntuj los nag pab thiab ces tej zaum sawv daws yuav tsis ntsib kev txom nyem, kom sawv daws ho txhob txhawj txhawj thiab txhob ntshai ntshai thiab na, ua siab loj thiab. Tej teeb meem los yog xwm txheej tshwm sim qhov me ntsuj me ntsis tej ntawd los tej zaum nws yuav tsis muaj dab tsi los mus phua phav txog rau uas tej ntuj qhuav los yog tej liaj tej teb ntawm no na. Nws zoo los mus li no. Lub fais dej nyob pem no na. Lub fais dej nyob pem no ces lawv twb muab tso ces twb nqhuab tas raws li qhov nej pom no na. Lawv tso ces nqhuab tas raws li qhov nej pom no. Lub fais dej no mas yog tsis nqhuab mas lub pas dej no loj heev na. Lub pas dej no loj heev. Tab sis mas lawv muab tso nqhuab tas lawm ces lub pas dej me me na. Lub pas dej me me raws li qhov nej pom no lawm. Mas ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws txhua leej txhua tus, lub zos Vias Kham Maij no, thaum lawv nyuam qhuav los nyob lawv nyob coob heev na, tej no vaj tse puv tas huv na, nyob coob heev tab sis mas los nyob ces nyias khiav nyias tas ces tam sim no yeej tseem coob thiab tab sis mas tsis coob npaum li thaum xub xub los nyob lawm na. Sawv daws tej liaj tej teb sawv daws ua na, nej saib na. Lawv yeej ua ntau kawg kiag na. Ua neeg nyob ces yog yuav ua noj ua haus xwb ces yeej ua ntau npaum no mas thiaj txaus noj txaus haus na. Ua heev npaum li qhov nej pom no ntag. Tig no ces yog tig los rau sab qab liaj lawm. Sab qab liaj ces los rau puag nram no na. Puag nram no na. Ua lawv lub liaj Vias Kham Maij ces los mus kawg rau qhov ntawm no. Ces tig rov qab qhov no, raws tus ntswg nej pom liab ploog no rov nrad na, yog tib si na tab sis mas raws tus ntswg no ntag na. Raws tus ntswg no rau puag nram no, puag nram no na. Rau qhov liab liab puag nrad na, nram qhov liab liab nrad ces hla zog los rau sab tom uas pom zoo nkaus li ib lub nyuam tsev me me tshwm puag tod na. Ces los mus rau pem cov tshav luv thiab cov tsev pem no na, los mus rau cov ntoo kawg nkaus puag sab tod los mus na, ces yog lub liaj Vias Kham Maij tag nrho. Ces lub zos ces yog nyob rau ntawm Kaug Xyoob no, nyob kiag tag nrho rau Kaug Xyoob no na. Cov ncej fais txhos cuag tsis tuaj no ces yog phua plhawv lawv lub plawv zos tuaj na. Phua plhawv lawv lub plawv zos tuaj, ces lawv nyob tag nrho rau qhov no. Mas ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws txhua leej txhua tus, kev thaij zej zog los yog coj nej mus ncig saib zej zog thiab tham me ntsis xov xwm los yog xwm txheej qub uas muaj ntsis txawv pub rau sawv daws mloog nyob rau lub zos Vias Kham. Kuv muab tham coj los xaus li no xwb, vam thiab cia siab hais tias ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, yog thaum sawv daws tau hnov kuv cov xov xwm thiab cov xwm txheej los yog cov ntsiab lus no lawm, sawv daws yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab tham li no rau sawv daws. Ho muaj qee qhov ho tham tau tsis zoo los yog tham tau tsis yog lus los thov zam txim tag nrho rau cov niam cov txiv, cov kwv cov tij, cov phooj cov ywg sawv daws txhua leej txhua tus na. Es ho sau ntaub sau ntawv tuaj qhia qhia rau kuv thiab, kom kuv paub tsim kho kuv cov xov xwm los yog cov xwm txheej no kom zoo tshaj qhov qub los yav tom ntej. Sawv daws nyob zoo na.